agendererie emirimi yu Raila Odinga atigeire magega na kugendera kugwatania abakenya gwetera ekiama ekyo. Bila etangutangwende yonsi twarire na ogokwa gose ogosira gose asokorwa senseye kwa mosike mo prime minister mukuru wa Kenya Raila Amolo Odinga yakunire na kiagosire ense ya Kenya. Abake asaba nene, abagaka asaba ngina, aba murasa baiseke bonsipi bakuniru no gusira kwa mosike Raila Odinga. Aba gusi osenyomba yetu omwanya getinge ni ntu aba mu babantu bense yetu ya Kenya tuafaidikire na ugatuzi gose katiba ya retete amangana devolution tuarura magendero ase binyoro ase chinka kwetera sipara chinyagetari chisemi na binde byonse pyoboremi ne binde byonse pi ebi byarenge maega ekere katiba yarenge erietenenete serikali enene kurunaro biyoka asobora ibumo morai mo prime minister osirire bona yagosira Nairobi morai kurwa 2005 gosi mwaka 2005 we kiama kia ODM kiama kiara goshereke miaka 20 yogo chaki we kiama Raila ochire lakini kiama kia ODM no okere chinga kieche tokorigire na rero mambia abana ODM mbachora Oburu Odinga gotkovente nenera asichinga kieche kia matanga lakini kiama kia ODM nkebwate aba deputy batatu au bale Simba Paul Arati mo governor gusi senator Ososi omo deputy party leader omo senator Oviga na omo sike Abdul Swamad Nasir omo governor Mombasa omo deputy leader ODM kiama kia ODM koenda mutwe aba na inchi bense ya Kenya abange bakorire na onyobo teneneri bwaye mbwagenda so mongina Ida Odinga kiama kia ODM ngetu